Cara memandikan burung lovebird agar segar ya mas ya. Tapi nggak mandi kan? Hah? Mau dimandikan? Mau dimandikan lah, biar segar burungnya, biar ngeriwik dia. Nah kan, bener kan? Tuh, nanti kita mandikan ya guys. Ini burung lovebird 3 negara nih, 3 warna. Jadi ini yang warna biru ini guys, ini anak burung yang kemarin ada di video sebelumnya nih, yang judulnya anak burung lovebird biru, usia 2 minggu ya mas ya. Iya. Sekarang jadinya begini deh, keren banget. Kita lagi proses memandikan. Awas lepas mas. Oh kita mandikan di atas aja dia. Yang ini mandikan di bawah aja mas. Biar nampak kamera. Jadi burung lovebird ini aslinya di Australia mas ya? Iya. Banyaknya di Australia ya? Benua biru. Benua biru nggak sih Australia? Orangnya tentangan. Nih, ini burung lovebird jenis apa nih mas? Ini ewing apa ya? Ewing. Iya. Kalen ya? Iya, kelalen. Kelalen itu artinya lupa guys. Lupa. Kalau bahasa Bataknya apa? Sebutannya lupa lah. Masteran. Ini bos burungnya nih guys. Enggak lah. Bos burung. Mandikannya semprot aja kayak mandiin burung yang lainnya kayak biasa. Dia tuh aslinya dimandiin ketakutan atau senang sih mas? Senang. Senang ya? Iya. Ini anak burung kemarin nih udah besar dia, udah sebulan lebih lah. 2 bulan lebih ya mas ya? 2 bulan. Dia berasa pengen kabur itu, dicapit-capitin sangkarnya. Oh kalau sangkarnya nggak kayu ini habis ini. Iya, Dimakanin ya. Yang atas sudah nggak sabar, dia pengen mandi guys. Aku lagi nyebur-nyebur keras. Iya. Enak ya nyebut-nyebutnya ya. Ini makanan tambahan nih. Nih, Tambahan lemak. ini makan Jagung manis. jagung manis, vitamin lovebird ya mas ya. Iya. Karena pada di habitatnya dia makan biji-bijian ya mas ya. Iya. Nih, makanannya biji-bijian guys. Kayak ini apa yang buat onde-onde apa itu namanya? Wijen. Kayak wijen ya. Ini penyemprotan air. Tapi ada kan ini kayak anti kutunya gitu kan? Obatnya ada kan, samponya gitu kan? Ada, kalau pas lagi